הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת פסחים דף ע"ג, דריי שורות פון אויבן, שטאנען די משנה, ערב פסח וואס געפאלט שבת אזוי ווי די יאר תשפ"א, מעג מען שעכטן דעם קרבן פסח, אבער אויב דו האסט געשאכטן שלא לאוכליו, ביסטו חייב א חטאת, האסט מחלל שבת געווען. פרעגט די גמרא פשיטא, וואס דארף מען די משנה דאס לאזן הערן? כיוון דהתם, וויבאלד אין די פריערדיגע משנה שטייט דאך שוין, אויב מען שעכט די קרבן פסח שלא לאוכליו איז פסול, איז דאך הכא דא ווען ס'רעדט זיך אין שבת, איז דאך פשוט אז ס'איז חייב האסט מחלל שבת געווען. ווייל די ווייל דו טוסט דאך נישט קיין מצוה. ענטפערט די גמרא ביסט גערעכט, ס'איז טאקע א פשיטא, נאר וויבאלד ער וויל דיך לאזן הערן די סיפא משום דתנא סיפא, פטור, אויב דו שעכטסט שבת ערב פסח לאוכליו ושלא לאוכליו, איז פטור, וועגן דעם וועגן דעם תנא רישא, חייב, נו פרעגט די גמרא והא נמי פשיטא. איינמאל משום דהתם, איינמאל דו זאגסט מיך אין די פריערדיגע משנה אז לאוכליו ושלא לאוכליו איז די קרבן פסח כשר, איז דאך הכא ווען דו טוסט עס אין שבת איז עס פטור, פארוואס דארף די משנה דאס אויך זאגן? אלא מאי ענטפערט די גמרא א אנדערע תירוץ, אלא איידי דתנא וויבאלד שטייט דאך אין די משנה שחטו שלא לשמו. וויאזוי הייבט זיך אן די משנה? נעמסט א קרבן פסח און דו שעכטסט עס שלא לשמו שבת. איז חייב, איז אגב תנא נמי שלא לאוכליו איז חייב. נו פרעגט ווייטער גמרא ואי גופא למה לי, פארוואס דארף איך האבן די פאל אין די משנה אז מען שעכט די קרבן פסח שלא לשמו, ס'איז דאך א דין פשוט. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, ער וויל דיך אבער אריינפירן אין די מחלוקת פון ר' אליעזר מיט ר' יהושע אויף א פארקערטע פאל אז דו נעמסט א אז דו שעכטסט דעם קרבן פסח, אז דו שעכטסט שאר זבחים לשם פסח טועה בדבר מצוה, משום דקא בעי ליפלוג ר' אליעזר ור' יהושע. ברוך השם. מיר הייבן אן א פרישע גמרא, ווער ס'וויל מיטהאלטן עטס ווייסט, אידי דו ווייסט אידי, שבת אז מ'טוט א מלאכה איז מען נאר חייב אויב די מלאכה טוסטו באופן אז דו ביסט מתקן עפעס. יא. אויב דו פארדארבסט, ביסט מקלקל, ביסטו נישט חייב. אבער ס'איז דא צוויי מלאכות פון די ל"ט מלאכות וואס איז מקלקל. א פייער אז דו צינדסט אן איז א מקלקל. מאכן בלוטן איז א מקלקל. חובל און מבעיר איז א גרויסע מחלוקת, ס'איז דא וואס זאגן אז די צוויי זאכן איז אפילו ביסט מקלקל ביסטו חייב, נאכדעם איז דא א שיטה וואס זאגט אז דאס איז אויך דווקא אויף א פאל. למשל וויאזוי קען זיין חובל ווען דו ביסט מתקן? שעכטסט א בהמה. למעשה טאקע האסט מקלקל געווען די בהמה אבער האסט מתקן געווען אויך דו קענסט יעצט גיין עסן פלייש. סאו לויט די שיטה אמר ליה רב הונא בר חיננא לבריה, רב הונא בעט זיין זון, כי אזלת לקמיה דרב זריקא, ווען דו גייסט לערנען תורה ביי די הייליגע רב זריקא פרעג אים די שאלה, בעא מיניה, לויט די שיטה וואס האלט מקלקל בחבורה פטור. אז אפילו ווען ס'קומט צו די מלאכה פון חובל, דווקא ווען דו ביסט מתקן ביסטו חייב, איז זייער שווער די משנה ביי אונז, שחטו שלא לאוכליו פארוואס חייב? מה תיקן? די קרבן פסח איז דאך פסול, מ'קען נישט גיין עסן די פלייש, האסט דאך נאר מקלקל געווען, נו וואס זאגסטו אז איך בין חייב א חטאת? כ'הער נישט. ענטפערט די גמרא, ביסט גערעכט, אויבן אויף קוקט עס אן איז טאקע א מקלקל, אבער מיט פארט האט ער עפעס מתקן געווען, ווייל ס'איז דא א הלכה אלע כל הזבחים שנפסלו, איינמאל ס'גייט ארויף אויפן מזבח לא ירדו. לכתחילה גייט מען עס טאקע נישט, לכתחילה גייט מען עס טאקע נישט ארויפלייגן אויפן מזבח, אבער אם עלו לא ירדו, במילא קומט אויס האסטו מתקן געווען עפעס שבת, האסט מתקן געווען עפעס שבת. האלא? סאו דאס דאס האט רב זריקא געענטפערט. אפילו לויט די מאן דאמר וואס האלט אז אלעס דארף זיין באופן מתקן, אפילו מחבל אפילו מבעיר, איז דא טאקע מתקן. נו פרעגט ער אים, שטייט דאך ווייטער אין די משנה שחטו ונמצא בעל מום חייב, מה תיקן? די הלכה אז כל הזבחים שנפסלו אם עלו לא ירדו, דאס איז דווקא ביי זבחים וואס זענען פסול געווארן אין די עזרה, אז דאס האט שוין א פסול פון פארדעם אז ס'איז א בעל מום. אויף דעם זיי מוחל טראג עס אראפ פון מזבח, סאו קומט דאך אויס אז וואס האב איך אז איך האב מחלל שבת געווען, איך האב געשאכטן א קרבן פסח, ערב פסח שחל להיות בשבת, וואס האב איך געטון? פארוואס שלא לאוכליו? מילא, אם עלו לא ירדו, אבער שלא, אז איך האב גענומען א פסח מיט א בעל מום, האט ער אים געזאגט, מיט דעם אלעם תיקון, איך קען זאגן די משנה קומט אויס ווי רבי עקיבא, אז די משנה רעדט דא אויף וואסערע סארט מום האט עס, א מום אויף די אויגן בדקין שבעין, וואס רבי עקיבא זאגט אין מסכת זבחים דאמר אם עלו, אויב האט עס אפילו בעלי מומין טאקע אם עלו ירדו אבער בדקין שבעין לא ירדו, האסטו ווייטער מתקן געווען. פרעגט ער ווייטער רב זריקא, און וואס טוט זיך שחטה ונמצאה טריפה שטייט בסתר? דעמאלטס איז פטור. נו מאך א דיוק, הא בגלוי, וואלט ווען געפעלט א פיס פון די בהמה, אויף א אופן וואס מאכט עס טריפה, זאגסטו חייב. פארוואס חייב? מה תיקן? דא האט דאך אויך רבי עקיבא געהאלטן אז טראג אים אראפ פון מזבח. תיקן להוציא מידי נבילה. סאו די תירוץ איז א תירוץ אויף אלע קשיות, פריער אויך. פארשטייסט? וואס איז די חילוק פון נבילה און טריפה? נבילה איז טמא. און מען טאר עס נישט עסן. טריפה איז נישט טמא, נישט מטמא, מען טאר עס נישט עסן. קומט אויס אז דו האסט גענומען א א בהמה וואס איז טריפה בגלוי, האסט אים געשחט'ן ערב פסח שחל להיות בשבת, חייב, ווייל דער קרבן איז פסול, און האסט מחלל שבת געווען. וואס איז מחלל שבת געווען? איך האב מתקן געווען, איך האב אוועקגענומען טומאה פון אים. מתקיף לה רבינא אויב אזוי הא דתניא השוחט חטאת בשבת, אויב איינער שעכט שבת א חטאת בחוץ לעבודה זרה האט דריי עבירות געטון, יא חייב עליה ג' חטאות, איינס אויף שבת מחלל שבת געווען, איינס שחיטה חוץ, און איינס עבודה זרה. דו קענסט דא פרעגן מה תיקן? פארוואס איז ער חייב אויף חילול שבת? לויט די שיטה וואס האלט אז ווען א מענטש איז עובר אויף חובל, המקלקל בחבורה איז פטור, די חטאת איז דאך אסור באכילה, און אפילו לענין טומאה דא האסטו נישט מתקן געווען, ווייל עבודה זרה איז דאך מטמא אפילו באוהל. אמר רב עוירא שמוציא מידי אבר מן החי. גוים, א בן נח איז דאך אסור צו עסן אבר מן החי. יעצט האסטו געמאכט אז דער בן נח, אז ביסט גערעכט טאקע פאר א ישראל האסט עס נישט מתקן געווען, אבער פאר א בן נח האסט מתקן, א בן נח טאר נישט דינען עבודה זרה, אבער ער מעג עסן פלייש מ'האט גע'שחט'ן פאר עבודה זרה. מ'הייבט אן א פרישע גמרא, ווער וויל מיטהאלטן? געשטאנען אין די משנה שחטו ונודע, אויב האסטו געשחט'ן דעם קרבן פסח ערב פסח שחל להיות בשבת יעקב הלל, און נאכדעם ביסטו געוואר געווארן אז די מענטשן האבן זיך ארויסגעצויגן, אדער שמתו בעלים, או שנטמאו, איז ביסטו יא פטור אויף חילול שבת, דארפסט נישט ברענגען קיין קרבן, פארוואס? ווייל ששחט ברשות. גייט די גמרא אריינברענגען א אנדערע ענין וואס עס וועט ארויסקומען באלד א קשיא. אמר רב הונא אמר רב, אשם שניתק לראיה, לאמיר זאגן איינער האט אפגעשאכטן א קרבן אשם און ער איז געשטארבן, אדער לאמיר זאגן עס איז פארלוירן געווארן און עס איז נתכפר געווארן מיט א צווייטן קרבן, און שניתק לראיה, דער בעל הבית האט עס גענומען און ער לייגט עס אין א זייט זאל פאשענען ווילאנג ס'זאל באקומען א מום, און נאכדעם יפלו דמיו לקיץ המזבח, למעשה שחטו סתם, האסט אינגאנצן פארגעסן, האסט געכאפט, האסט אריינגעוואקט אין די עזרה מיט דעם, האסט געשחטן. כשר לעולה, ווייל עניוועיס ווען דער שטייט דאך פאר א עולה, יא יענקי, אז ס'איז ניתק לראיה, ווארט זיך עס זאל באקומען א מום, גייסטו דעמאלטס מעגן פארקויפן, און וואס גייסטו טון מיט די געלט? קויפן קיץ המזבח. אבער דא עפעס קוועטשט ער, שניתק לראיה און שחטו סתם. איז דאך משמע פון דא פון פון רב, אלמא קסבר לא בעי עקירה. יא, ס'דארף נישט זיין עקירה, סתם. דארפסט נישט גיין זאגן איך גיי עס שעכטן לשם עולה. נאכאמאל, די בהמה וואקט יעצט, ער איז א אשם. ער איז א אשם. שחטו סתם. און דעמאלטס פרעגט די גמרא, ס'טייטש אויב רב האלט אז אז ס'פעלט נישט אויס קיין עקירה, וואס פעלט אויס די ניתק לראיה? אי הכי כולו ניתק נמי. סתם אזוי, נעמסט א נעמסט א אשם וואס מ'האט שוין שוין נתכפרו בעליו אדער די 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 בעל הבית איז געשטארבן, שטייט דאך יעצט למעשה פאר קיץ מזבח, זאל אויך זיין כשר, ביסט גערעכט זאגט די גמרא, גזירה. לאחר כפרה, אטו לפני כפרה. מן התורה טאקע, די רגע וואס איז, די רגע וואס איז נישט שייך צו ברענגען דעם אשם פאר דעם, פאר דעם בעל הבית, ווערט ער א עולה. נאר די חכמים זאגן כ'האב דאך מורא. וואס? אפשר איז עס נאך פאר דעם, פאר ס'איז נתכפרו באחר, עס אויכעט גיין, זאגן זיי ניתוק לראיה. ומנא תימרא ווי זעסטו אזא מקור אז מ'איז גוזר אחר כפרה אטו לפני כפרה? דתנן, אשם שמתו בעליו או שנתכפרו בעליו מיט א צווייטע אשם, ירעה זאל עס פאשענען עד שיסתאב ביז ס'באקומט א מום, און נאכדעם וימכר, ויפלו דמיו לנדבה, ס'גייט פאר קיץ המזבח. רבי אליעזר אומר ניין, ס'האט נישט קיין וואס צו טון מיט דעם, ימות. קען עס נישט אויסלייזן, רבי יהושע אומר. פאשע עס ווילאנג ס'באקומט א מום, וימכר ויביא בדמיו עולה. איז דאך משמע פון דא אז רבי יהושע האלט בדמיו אין, נאר מיט די געלט קען ער ברענגען, אבל גופו לא, פארוואס טאקע נישט? פארוואס נישט? אז דו ביסט אים מקריב, פארוואס קענסטו אים נישט מקריב זיין לשם עולה? נאר דגזר לאחר כפרה אטו לפני כפרה, שמע מינה אזא סברא. על כל פנים, דא קומט אריין צוריק אונזער גמרא. דדפר רב הונא בשם רב האבן מיר דאך געלערנט א מורא'דיגע חידוש, אז ס'פעלט נישט אויס עקירה. נאר וואס דען? שייע, ס'ווערט פון זיך אליינס א עולה. דאך לכאורה די זעלבע זאך ביי אנדערע קרבנות, איתיביה רב חסדא לרב הונא, אונז האבן דאך געהאט אין די משנה שחטו ונודע שמשכו בעלים את ידם, דו ווערסט געוואר באלד אז מ'האט זיך ארויסגעצויגן פון די חבורה, או שמתו, או שנטמאו, פטור מפני ששחט ברשות. ותני עלה דף ע"ג עמוד ב'. דף ע"ג עמוד ב', ותני עלה, האבן מיר א ברייתא אויף די משנה, ותני עלה דמתניתין אזוי בכל כי האי גוונא, אין די וואך אויב ס'פאסירט אזא זאך ערב פסח שחל להיות בחול, און דו מאכסט א קרבן פסח שייע, און דו ווערסט יעצט געוואר לאמיר זאגן אז ס'נישט דא קיין בעלים, ישרף מיד, דארף מען עס גלייך פארברענען. זאגט רש"י, ואין צריך להמתין עד שתעבור צורתו, דארפסט נישט ווארטן אז ס'זאל ווערן איבער צורה, זאגט רש"י ואף על גב דמותר הפסח קרב שלמים, ואם היה שוחטו לזה שמתו בעליו לשם שלמים היה כשר, עכשיו שלא עקר שם פסח ממנו, א מורא'דיגע קשיא. מורא'דיגע קשיא, פרעגט די גמרא אי אמרת בשלמא בעי עקירה, אז דו זאגסט מיר אז ס'דארף האבן עקירה, פארשטיי איך זייער פיין, האי פסח הוא, דאס איז דאך א פסח, כל זמן דו דו זאגסט נישט לשם שלמים, כיוון דלית ליה בעלים, יעצט ווערסטו געוואר אז דער בעל הבית האט זיך ארויסגעצויגן פון דעם, איז א פסול בגופו, ווייל דער פסח שנשחט שלא למנויו איז פסול. אמטו להכי ישרף מיד, אלא אי אמרת לא בעי עקירה, איז דאך עס אטאמאטיק, די רגע וואס איז בעלים משכו ידיהם וואס געשעהט? איינער הערט מיך אויס? ס'ווערט א שלמים, מהרי שהוו ליה שלמים, במילא פסולו משום מאי, פארוואס זאל עס זיין פסול? וואס זאל זיין פסול? וואס איז ישרף מיד? לכאורה די איינציגסטע פראבלעם דא קען זיין אז דו האסט גע'שחט'ן נאכן תמיד של בין הערביים. וואס איז די פראבלעם? ס'ווערט אויטאמאטיש א שלמים. משום דבר אחר דקא שחט ליה אחר תמיד של בין הערביים. נו אויב אזוי עיבור צורה בעי, האט טאנץ מיט א ברייתא זה הכלל כל שפסולו בגופו, איז א פסול בגוף. זאגסטו אז מ'דארף האבן עקירה, איז דאך די עצם זאך א פסול'ע זאך, איז ישרף מיד. אויב די פסול בדם בבעלים, תעבר צורתו וישרף באש השריפה. סאו אז איך זעה דא ישרף מיד אינדערוואכן, איז דאך געדרינגען אז וואס? אז דארף יא האבן עקירה. נו וואס זאגט וואס זאגט פריער רב הונא בשם רב? אשם שניתק לראיה ושחטו סתם כשר לעולה. גמרא ווייסט וואס אלא לא תימא שחטו סתם כשר לשם עולה. דארף זאגן אנדערש. שחטו לשם עולה כשר. פארקערט. אלמא בעי עקירה. און טאקע די זעלבע הלכה טאקע ביי פסח שלומי. אז דו ווערסט געוואר שבעלים בעלים האבן זיך ארויסגעצויגן מיט ארויסגעבעקט פון די חבורה. ישרף מיד. פרעגט אבער די גמרא, אבער לויט רבי חייא בר גמדא וואס אונז האמיר געהאט אויבן, קען מאכן א שטיקל חזרה, וואס האמיר געהאט אויבן, נזרקה מפי חבורה, ואמרי אויף די משנה, אז א פסח שנשחט בשעת צרה, נו, כגון שהיו בעלים טמאי מתים, ונדחין לפסח שני, וועגן דעם זאג איך אז ס'ווערט נישט קיין שלמים. אזוי האט ער מסביר געווען די משנה דארט אז די פסח ווערט נישט קיין שלמים אטאמאטיש ווייל עס גייט מיט מיט זיי פאר שפעטער יא? איז איז דאך משמע האי הוא דבעי עקירה דווקא א פסח שני דארף מען עוקר זיין הא בעלמא סתם אזוי ווען די קרבן פסח לאמיר זאגן קען מען שוין נישט ברענגען פאר פסח שני לא בעי עקירה מאי איכא למימר וואס ענטפערן אז מ'דארף נישט קיין עקירה דעמאלטס פארוואס דארף מען פארוואס עפעס ישרף מיד? אלא אמר רב הונא בריה דרב יהושע הכא במאי עסקינן דא האט זיך גערעדט כגון שהפרישו קודם חצות. אמשי ביסט דא? כ'מוז זאגן שהפרישו קודם חצות. מתו בעלים אחר חצות. איז דאך עס א נראה ונדחה. טייטש פון אנפאנג איז עס געווען ראוי, און נאכדעם איז עס געווארן נדחה, שמתו בעליו. וכל הנראה ונדחה, שוב אינו חוזר ונראה. ממילא קומט אויס, אין אמת'ן אריין טאקע א מותר אשם דארף נישט קיין עקירה, ס'ווערט אטאמאטיש א עולה. א מותר א פסח ווערט א שלמים, מ'דארף נישט קיין עקירה. אויף אזא פאל. א פסח וואס איז געווען נראה ונדחה, דאס קען נישט ווערן קיין שלמים. ביי חצות, ביי חצות איז געווען ראוי. נו פרעגט די גמרא מידי הוא טעמא אלא לרב, דאס איז זייער א פיינע תירוץ לויט רב, וואס רב האלט אז מותר אשם דארף נישט קיין עקירה, די זעלבע זאך א מותר א פסח, אבער האמר רב, אבער ס'איז שווער האמר רב, רב זאגט דאך קלאר בדיחוי הבעלי חיים אינם נדחים. קומט דאך אויס אז מתו שב אז די בעלים זענען מתו לאחר חצות ווערט עס נישט דיחוי, איז דאך אלץ כשר לשלמים, ווערט דאך אויס תירוץ, יא שטימט דאך נישט די גאנצע. אלא אמר רב פפא הכא מני מוז איך זאגן דאס איז רבי אליעזר היא דאמר וכן השוחט אחרים לשם פסח פסול דהוה ליה פסולא בגופו. נישט אלס נישט אלס דאס געשאכטן דורכן תמיד של בין הערביים, ער האלט עס א פסול הגוף. נו פרעגט די גמרא ואי רבי אליעזר היא חטאת נמי מיחייב. וואלט איך געדארפט זיין, אויב מתו בעלים בשבת, דארף עס זיין חייב, והא דלית ליה לר' אליעזר, ר' אליעזר האלט דאך נישט די גאנצע כלל פון ר' יהושע טועה בדבר מצוה. דאך זייער שווער. אלא מוז איך זאגן תרגמא רב יוסף בריה דרב סלא חסידא קמיה דרב פפא ומנו יוסף בן חנניה היא דתנן יוסף בן חנניה כל הנשחטים לשם פסח ולשם חטאת פסולים. סאו וואס טוט זיך וואס רעדט מען דא אז רעדט זיך אז ער האט געשחט'ן דעם קרבן פסח לשם פסח? יא? איי ס'ווערט א שלמים מאליו, איך זאג כאילו די שלמים, דו נעמסט א שלמים און דו שעכטסט אים לשם פסח, ס'איז א פסול הגוף, אלמא פסולו לגופו משום הכי יסרב ביד, און מיט דעם אלעם האלט ער אז שבת ביסטו פטור פון א חטאת ווייל בפטירה סבר לה כרבי יהושע, ער האלט טועה בדבר מצוה. רב אשי ענטפערט, איך קען זאגן. רב דאמר כרבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה. תניא רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה אם יש שעות ביום. אויב איז נאך דא לאמיר זאגן א פסח וואס דו ווערסט געוואר יעצט שבת אז אז די בעל הבית האט זיך ארויסגעצויגן פון דעם יא אדער או שמתו או שנטמאו. אם יש שעות ביום לידע אם משכו בעלים מתנם או שמתו או שנטמאו. הייסט עס נישט ווי א טועה בדבר מצוה. וואס הייסט טועה בדבר מצוה? גיי גיי פרעג דיך נאך. פאר דו גייסט ותעבר צורתו אויף אזא קרבן פסח ויוצרה לבית השריפה. דארפסט ווארטן וואס נישט מאי טעמא? פארוואס האלט ער אז מ'קען עס נישט גלייך פארברענען לאו משום דלא בעי עקירה? ער האלט עס דארף נישט קיין עקירה. קומט אויס עס איז געווארן א שלמים, איז נישט קיין פסול הגוף, מוז איך ווארטן, איז די גאנצע פראבלעם נאר אלס אלס, נו, איז געשאכטן נאכן תמיד, דארף עס האבן עיבור צורה. פרעגט די גמרא ווי ווייסטו אז דאס איז די טעם, ומאי, דילמא משום דסבר לה כתנא דבי רבה בר אבוה דאמר אפילו פיגול, נמי בעי עיבור צורה, דאי על אב אבן הוא נותר, ס'דא א שיטה וואס האלט אפילו פסול הגוף, דארף אויך האבן עיבור צורה, ווייל דאי לא תימא הכי, קענסט דיך פרעגן אויף די צווייטע חלק, נטמאו הבעלים מאי איכא למימר, וואס צו זאגן אויף דעם? פארוואס דארף עס האבן עיבור צורה אוודאי בעי עקירה? אה, קענסט עס פאר פסח שני, ווייל דאמר רבי חייא בר גמדא כיון דשקלי כיון שהיו בעלים טמאים מתים ונדחה לפסח שני, אלא ווערט כדשנא מעיקרא אז יוסף בן חנני' הדרן עלך אלו הדברים, האבן זוכה געווען צו ענדיגן נאך א פרק.